Ntau bele sige number 164 benai 5 ge bam sam. Mesuibe sam pau ze pe gu kemui ramme ge zuakechu lau, zai getaube pei gai ze pe kisiam ramme ge zuakechu lau. Pe dage hesuibe sam pau lau, pe zi ze ’nnam gai lau. Tingwang peu â keyibe de lei, pe gu hungkantip-a betingbeta bam bam lei. Chunage I Reverend Mabuibe Riame ne, aipau ram, anui puina Peiseram Herakiangna gu heraki ze, pepeu pe na zai herui ka'nchibe ziegene zai Presbytery gu reziegene, aipau ki ze latpat kai de lei. Tingwang dage asuibe ne ’nrung zu lau. Heram leine gau, asuibe ne Tingwang gu ’ngkau zu lau. Leutew ze, pe ba ge zuang zu lau. Tingwang â Hera de lei be chi zu lau. Anui ze ’ndam gai de lei. Anui ziemmename ne, aipau ki tei sap kaibe ze, ngau makbe ge nang gu herui kan. Chunage pau bam gene, ningnui ne kelum beibe kuage I ne a mik rapat kai ze, a pun ’ndua lei gai ze bam lei. Chunage betingbeta a pau ki ge pei ze, a zi bam bam ra hang, apau ki ze, i ne kelam gai lu ze, tew si gai de lei. Pehî leine ge, chibe a mik benai a lung bam bam gu lei ze, Hera sam i benai pei gai lei, sam i pei gai lei, Hera. Amen. Kangme lei gu i bam gu. Kalam ti kasa ku zang ku ze. Ni gu ti kai na ka u chief minister fu so ga pu lo ga. Ki keti tew lamui. Gu college pe ta chum la, degree ka kerei gu college lamui gu. Tei na ga. Keu kat ge gu mo te ni crore chum medai ki lo zang ku ze. Ai, Reverend Gregory benai Rosemary Bright ze Australia na. Ta 2006 kum ni, 6 May 7 ni kum ge, ra Pakistan ra sam, ge si pe ni ze, ai ze ko ni ge. Nai ke chang ba ne, tang mai lu la ze, san dai ni ko 40,000. Ni ko ke 13 ku ba dai ne, ni mo ba, 40,000 ba. Hera anui wang anui Rapeu, Jisu Khrista ka'nggiabe, Peu pe na zai rui ka'nchibe, puina deseibe tei kalo pa tewsiu ze, chuna ne seu ze petun dai mak ze apau ki ka'nchibe benai, apau ramme rakiangname dam kum kat ze pei bam bam lau. Amen. Wow, what a nice view. I Reverend Kodo Tengneme da, i Pesiram peu da, chuna i sap bam ze Pesiram Christian rakiangna ni pung tai i sap la da, mai ge December hezie ngkai kechum mai, aige raki karchibe tew lu gu church dedication program ge, mai ze chige, dedication program ze Reverend Ngauwibe Riame benai, Kiachingpeu, Haiba Tew Riame ne, ane di pen chi da, da pau raki ze, mai ge lua pa serukbe raki lei. Railangbe tingting kage kelua pereime, liame, neme keumbia pime, lua pere ge raitube raki tew da chi 1972 kum ge. Zai pau changge, kum chum kum medai changge, pau nrei ge raki kat kachibe tew dai da. Age, pau kelua ze, pau kipung sau lu ze hang dai ze nreibe, Pesiram ge mpeu lu tung, siak, raki kat tew dai, pa kechum raki ze. Hapechâng 1980 sangge pau kelo lungkeu daibe ting gene, pau raki sau zai ge, chuna ge i zambia raki pung ai kat bam da. Aipau raki ze tew lu bechâng, chuna sombia ne mekembia raki bamme raki hai dai. Aipau raki ze 2004 kum ge, kesak tew kangkiebe, severe hailstorm, April, May ting ge wangchang da, pau mai gene raki chang tu che kam dibe ze raki kau di da. Aga chi riamai dege kum kai soi de chuna tat te da. Aga pau raki ze 2005, 6, 7 ting ge mpung chu dai ze 2010 gum ria ge penui raki mpung foundation kai chui da. Kai chui lube ze tew tew ze nama nai kum 2021 kum ge raki tew kam lu ze, raki ze mai ge de pen cheu prom ze wangchang de lei. Zai pau pe siram ze, kelo lu chingbe kelo kau da. Pau pai ting ge bambe, Zeme ram hangge historic bam kat lei. Aige hangke gu chukâng chudi lu lamui, zai Santongbe da Zeme gu hangliapeu sua da, hero, champion, chipaupeu gu tingchukâng kedibe gene mei kembe du lamui, zai pemei kau sebe, anui pe siram puina zai pau lungriame ne chi lu lamui. Zai chi lu mak ze, hairuing ting hangpi chukâng sebe ya, Doben Kangnam te mpuime pime du lamui dage pau ze government ne, zai anui Assam ram gu tourist department ne ze tourist spot lei mak leu se du, pechâng zena tourist spot chang rabe bam kat kau lei. Namai ge ranggia gene aigum ze peseme raki tei lube ze, budget du ma ze du ma, tei lube raki ze lakh himreu si, raki penui tui da, kelum du mi tuasang mi kelo bam chi ta di leu se du, de ranchibe zene pau tew kam mai peibe ze, misui kesang ze, zai rakena chingme age hangna lamui, zai kechingpeu chingnangme pau, achu lungkeupeu za 2005 kum ga pa kedei sau tat ti da, sidu penui ne foundation kaibe rakena de lei. Chuna mai ge wangbe zui tingchua sun ze Haflong ne tingtia mpau pai ting gari wang ma bam da, gari wangchang ze anui tingchua ge wangchang lu ze, raki dedication program tew kam lu ze, chuna hia anui pau dibe chaime, hegi gu deseu. Chuna ge i, pau ram wangchangbe zu ranggia gene, penui kelum lei lei ze, Lebak Presbytery lungge, City Synod lungge, pastor tew bam da, zai chuna tâtew bam ma City Synod ge, Theological Institute ge, seu ze i ne in charge chang ne bam lei. Zai, ra kanggiabe, ra ne mi zu kube, zai ra ne ngam peibe ziegene, 2016 kum ge, anui gu ministry pungchoi ze chuna El Shaddai Ministry hebe, Pinem El Shaddai Ministry YouTube channel lamui. A si gu zu i de speaker chang ze, si bam da. Apau ziegene, ra kanggia ngau lu ze msui sang lei be ze, haimena suage chi ra hangge. Zai ge ram, pe si ram, ra kena record hang da, zai mai ge, ra ki ge, dedication program tewbe pelui sang. Ai ra kena kena lamui, Presbyterian Church benai Baptist Church lamui, da bau na rua ze, tewsa gua ze ta leine, ra ki kat ne te ze, pelui sang ze, program tewkeu lu de lei. Zai hera, anui zu kangapeu ze tua sang lei zai ge, anui hangge tau kanangbe video kakoi ra hang zu, anui kangpeu ge Zeliang, YouTuber pa ze popular da chem ra hangge, pa ne wang ze suna du anui ruage, aigum ze, interview gum ze, ma anui be ze i ne kakai dei, a sui de lei. Pau riage, i tatui da zai ramnam du tua da, zai Zemram du tua da, zai anui herakiangnam zu tua lei. Presbytery ne tatew ai zai talent tew kam mai peibe ziegene, anui hangge tingki peipe zu mi tua sang lei, mi sui de lei, sa le lei. Okay, Pastor, nang nungka nang gu YouTube channel de rang aibe ze, seven C mang lei bam da chibe ziegene, le ro za repeat tew da rei lo. Nang gu YouTube channel de. YouTube channel ge chuna P Neume El Shaddai Ministry seube ze, El Shaddai Ministry 2016 kum ge, kangbau ne, a gu team ne, nga ze pungchuai da, a ge suppose ze, chuna ge kelo dai ze mi ge crusade chu kai tat se bam da, ge, apau channel ge, leutewme, anui gu soloist pui lungbam le riame du lamui, zai ka guangsam le riame du, zai anui gu YouTube channel ministry ge, anui zu nga kandipeu, anui gu bampeu, chairman ze, Nchurui lo ge kiachingpeu, Inimlungbe, daime ne pa ne chairman pungwai da, zai team ram lamui, dage apau zu du, Zemram ge ra gu sam, ze, media gene kingneibe ne hang du pa ka sapat bam leibe zu rangai dei. Okay, chuna pastor peu ne rangaibe ze pe gu YouTube channel i a gu description ge kai lui nangnui heleu ro ze a gu views tew ze bamme lei nangnui chu subscribe tew ra chige herasam zai ne heleu du hibe ngau le bui lei, chibe ne heleu ro ze penui gu channel chu support tew ra alam de pi gene kiamai de lei. So, go gilo. So, this is Bagzi, eh? Bagzi Ketumji. Raki lab gu, naka kuak, kuak tem sam na la, sebe kuak tam suibe. Mesuibe raki le lu gu kuak takbe, naka ketum zi teime la ze, kebak zi teime la le bang. Kebak zi teime la, ketum zi teime du la da. Aige, naka tewchu mei di tew mak kau ngang kau ga kedai la mi. Ketum zi nai kebak zi tew mak mang ge nrui gi u la. Mei tew mak mang. Nrui zi mei tew mak lu sui mang du. Mâ suai lamui, da suai lamui, ne, mei tew ni sui hang du ra chi gi lang lamui. Okay. Aige, tew mak me, zat hang leine, mâ tew tau lam leine, tew tau du kam hangge. Haimna misui ze ngau tew hangge teleu ai de lei. Naka aige, anui puina tewme kangnam du wang lamui, tewbam du wang lamui. Zai anui puina tewme, MPCM bau, Kangkelom bau du hang lamui, zene, Hongzom du lamui, Khonglom du lamui, hai trip ze la da, naka mâ ze tewchu la da, ne zena kime wang rei, na kime tewchu rei. Mai, ra nang ge bei, ram Pesiaram PCI, rakiangna ze, tingkum 20 gum gene anui tâtewchu de lei. Chige, anui runne. O, alame pie nui ni. Tanei, wang lak penchi leine ge du zai hela lam ne wangbe tatbe. Zai keluaname hela lung tat time leine. Zene penui nga di tau ze, anui ze nga bei gene, mai PCI rakiangna ze, tâtew lu ra chang lung de lei. Ane mai date 23 December 2021 kum ge, anui chi tak tew ra, ra dage de pa kanchi tâtew ra hangge, program kedai chai sui ze, program zi du tingchua gene chu hena ra kachangbe pelui yi ze anui takeu ngam ra ngau lu de lei. Chi de mak ze hela gene sangtew ze u zongme, zai anui puina kangnam zai de ben, kachang ze, ne ramme tâ luibe, tew ngam lak, tew sang lak che bam lu du, aige anui pham tew ze, ngau, tew sakai zai, anui chu raki tan samar wang lei, ke ge du misui sang de lei. Zai penui nga lei ze misongga ze, anui na perui dai ra du mâ du penui hangge ngga lei. Kagene pei ze hera ne, penui ne, penui lung di ze tat kani kerei leine ge pei ze, chunai dene ge du, kahingnambe, aisone penui lung di zai, tat ze wang leine ge, penui tâtoi ze pei bam ra de lei. I zene, local secretary da. Ya ze namai anui gu raki inaugurate tew ra hangge ting pi yibe. Anui ne nria gai peirei du, ra ne anui hangge ting yibe pe chang be zene misui da. Ya ze namai, i ne salangbe. Namai ge gum ze anui dage, wang dai gu lei kacheube mi dage ning dau da. Pu zene, mai zeume, nerklu ge bamme. Chunai sing gum ze na kum wang kedai hang du. Anui hangge ting yibe pa gu lei kacheube i num mi. Sirun mak ze namai ge, i ne suilangbe kat. Namai gu tram gene, i ne ching ge tew kaki gene, ranggia be ze. A karun mak ze, klu ge, achu kangam ramme, ne, pela, ne ge, dage, kanga pe wang bi zene, suibe, namai, nam ram cheu gene, cheu ze raki building te chun sak kai ze bam ze. Ra nga ne lei, ziemna, ra kanga pe rin du, ziemna ne du, la ne ge, nga gai bi zene du, aize tew wang sang de lei, kacheube misuibe, ai sai de lei. Da ze, dakum, wang dai ra hang du namai, aige, anui kangpeu zeliang, videographer pa chei ze bamme du, wang dai ze, tei gai dai gu lei, kacheube mi du du, kaguibe, dane pei gai lei. Tengkie de nai, program e. Thank you, Pastor. Item sam lamui le su nruizi ne te go ya. Nruizi ma? Okay, okay. Thank you, do. Zi du, nruizi du, ketum zi du lamui. Tale ne te kwam kai ma ka so. Bak zi du zanna lamui. Ma ai chimbo kaibe lamui, gumzui kaibe lamui. Ane ya agu favorite ko nrui. Ai te ba te to kam. Okay, okay. Thank you, lo.